Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Gelê xwişk û birayê bisilman wekû ya diyar û me dîtî ku li vê dîmayîkê yariyeka tapanê di navbera Duhok û Zaxo de hat encamdan. Ev ca ji ber vê yariyê me dît ku dilman û duberekiyeka geleka mezin kefte di navbeyna hindek ji xelkê Duhokê û hindek ji xelkê Zaxo. Ev ca me fer dît li dor vê ayeta pîroz eva ku Xwedê Teala dibêjît, Innemel mu'minûne ixweh. Fe aslihû beyne exeweykum. Anku mirovê bisilman hemî birayê dikin û hîn sulh û aştiyê di navbeyna wan de peyda bikin. Me fer dît evro du mamosteyên berêz mêvan keyn da bo me pitir behsê birayîniyê, êgrêziyê û pêkvejiyanê bikin. Ew jî berêz Doktor Mihemed Emîn ji Duhokê, herwesa berêz Seydayê Aydîn ji Zaxo. Nûke jî em û hîn pêkve guhdariya van seydayên berêz bikin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. براد عزيز يا ديارة اتوقع مدى قال جرى كودان ريدا مشكلة شد بن واريشة شد بن خوشي شد بن مفروضة وقت خوشي ده همي قال كتبن اريشك شي بيت همي بنا سرخط و افينا خوشي هاني في اريشة هاني راكن يا ديارة چند روجد بريدا انا كوكيك شي وقت نفضينا دو كيوزا خويا دا سرا طباني هذا جحر ربنا بإهانة إيكو دكرن طبعا أفاز دي في بيجم بإذن رب العالمين أفا رسالة إسلامية رسالة قرآنية رسالة پیغمبرية صلى الله عليه وسلم. الدسبيكي بري أز دخل ديار بكم أم اجدل دسبيكي أم داخازة لبورينيش همي زاخويات كين همي باش و خرابه. طبعا باش مصالحات ما إيمانا بهيكو بارا بتر باش جامرن خراب جي أمنا بيجين خراب صالحات أو نفت حش خرابيت كين أم دي بيجين الشيطاني غلبات الشركري أم داخازة لبوريني خوش وهاش براجيت كين فاعفو عنهم واصفح. أم داخازة الأكثر كين وأم داخازة شواج كين المبورن أم هر براتيكين أفات يا ريدان برات عزيز. اتوقت پیغمبريش عليه الصلاة والسلام هاد بريدان لا طبعا لا حديثك چه نا بين ايكي خلق مكة دا كنت بجنا مهاجرين و ايكي خلق انصاريا كو خلق مدينة. اینا یه خلق مدينة غازي كده انصاريا قلت يا للانصار كان انصاري ورن تهورا من ورن. یه مهاجري قلت يا للمهاجرين كان افد مشاخت مهاجر بلا بين. المهم ليك كاتن بلكي قال روايات بيجن حاشا بن على دانا يكودو. پیغمبری صلی الله علیه و سلم صحبت زانی. زانی الشيطاني غلبة السمكي هات نافونا دا وخش وعز كر وقلت أبي دعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم. الين قوزي الجاهلية رتلا وإشتازت ناف هذا وقالت صحة الواكر وقلت وأنا دعوها فإنها منتنة. بيلا نفون قازي ثانية بيلا نفون قازي ثانية يا دهوكي يا زاخوي كان كيف أنا بنا تورمه. قلت هذا جاهلية أذن زانينة. هكر بو تعارف بيتن أولاز دوكي ما الزاخوي ما السملي ما يا هر برجي أفا تشديدانية الشريعة دا لتعارف أفا تشديدانينة. أما بو قازي بلند كرنه بو هند بو خرابية وبو أمر خدا تعالى وبو لكدنه براسي أفا إيش ركت شيطانية وأفا جاهلية برات عزيز. أفا يا دوي أمش بينا كين هر دو باجرت هنه دهوك وزاخو مروف جامعة تدا مروف الزانة تدا وتدا بوين يجي دكتور تدا دكتور تدا بروفيسور تدا مهندس تدا كري كار تدا مروف باش تدا برا بتو مروف باش وان هر دو باجرت هنه برات عزيز. تو سكت تاريخ خوانا سكت تاريخ خوانا كتب تادنيا چكن سروان هر دو باجرت هنه برات عزيز. ها ام رابين سرا هندك جحيلا رابين فان هر دو باجرت هنه يعني دلت واجك بمينن وخرابي بينا كرن وتش بين جه بين خراب كرن وبين سطون حدا ديمو هيك لا قدر الله. ويش في حكر ام بيجين خدينا كت لا قدر الله. جحيلك زاخوي دست مدو كده تمام بابا. يا جو متعمد كي كوش با اكي زاخوي كوش با دا چليتن دا كي مستفيد بيت. ما انا بس شيطان مستفيد بيتن. وبيجين طبعا اكي زاخوي جي جامير دا طلب مطالبه حق افي خينا في جحيله هني كان. نا حقيقي بلكي شيطان دا بيشته هين دو بيش بكوشن. دي فيجا فاجر هالبوان وفجا كده كي دي في اجري فمرين بلاد عزيز. كي دي فاجري فمرينتن اش هندي اف تشتي هني بس خدمته شيطانية تدا اش هندي ابو باتي هني. امد قال هندينا ورزش هبيتا طباني هبيتا ام خو طباني كان قال جارة ام سعد يعني هندا جارة. بس جيتا في حدي. ليب كيفن خبره بيجنا يكودو حاشا خبر بناميز بيجنا يكودو بيجنا باجري خركي وكير ناينو بيتش وجا حاشا حدا ديما هيك. برا افا جريمه و الشريعه دي ده هيك تجي حدي بش راز بحرامه حرامه حرامه. باشه برات عزيز. وفينا مش بير نكي ناتش بيت خرابي بخرابي بيت تشرا سكرا جامي رضا خويا تصرف كر آه يا خلد بو. امرا بين دهوكيت بيشوف امجي خلد يك اشتوا بكن يانجي خرابتر. براسي راسي بس شكي قالك خلده. ناتش بيت الشريعه ده ابدا. شريعه ما في تشتي حرام كتن. في اللي بورينج ما بيجي بابو. برات ما خلت يكر. ام بيتفنوا على الشيطان. كي بيجي بابو. قدنا وازا ما مجربين إهانة وبكينو. Tîşirtê Zaxoya bikîne ber cihêlê xwe û îhana we bikîn. Rastî rastî ev gele gele tiştekî kirêt bû hatiye kirin. Ji her dore xwe ve. Namek bû birad me yet polîs bû hikmetê. Yariyet hosa vica inşallah dubare nabîte mesela dibîjin yariyet hosa bû mesela gel ereba bît yan jî gel xeyrî miletekê dî bîtin. Mefruza şirte wela ve neşûlê min neşûlê wana ye bes wekî em dibînîn şirta gelek daxil bikene bel'ebê de rêzeka taybet ji serê binê medrecê heta serê medrecê yanî 10 şirta rêz rast bikin navbeyna vî rexî de vî rexî de û 4-5 cihal mel'ebê de hosa ew dî bikin rawestin her cihêlekî gaziyek hosa rahêla bigirin û bêşînin û bikene ser de pêşavet xireka da bibîte îbret da kes çavê wî neketin. Namek bi wan kesa ev keset Va mişkîla birêve dibin, mişkîla birêve dibe. Birê ezîz, tu 40-50 salî, tu emrê xwe borandî, bira cihêla han nede. Tu bîjî ez mafiyê Duhokê me, tu bîjî ez mafiyê Zaxo me. Ez rabim cihêla han dem û dê xebera bêjim yalla evê bo nehêlin, yalla here bersîngê cumhurî û xebera bêje xireka. Bira hişyar be teqwa Xwedê bike birayê min. Tu yê mezin î. Xwedê Teala emrê daye te, te emrê xwe birî. Hişyar be mişkîla bi va cihêla çêneke. Va cihêla te hediyeke yê baxvî lê biheytîne. Bêjî tu çi dikey? Tu xebera dibêje kê? Lê biheytîne da kesî çavrî neket. Ne mirov şînka pitir agir yêlketin. Nama dîma hekê te ez bêjim birayet ezîz. Bo her duka, bo dukiya û zaxoyê her duka. Birayet ezîz pîçekê rêzê li pêşmerga bigirin. Ev pêşmerge tenê pêşmergê dukiya bin yan jî zaxoya bin. Xwe gorî evî miletê henê kirî. Xîna xwe rêtî bo evî miletê henê, bo parastina vî miletê henê, bo êmnayê vî miletê henê. Hema hîn bên efsanahî xebera bêjine namîsa evan pêşmerge tenê. Baş e, ba çend pêşmerge xwe gorî vî miletî kiriye xwe tala şahada we qebîl biketin. Tu wextê dibêjî dihokî xirosa, zaxoyî xirosa, bira panê di eylê we jî kevne ber namîsa we jî kevte ber bira. Ji ber hindê ez ê bêjim bira her kesekî heş bajêrê xwe biketin, xebera û kirîtiya nabêjte çi bajêr e. Taybetî vica bajêrekê pirexve bîtin û wekî me gotî xal û xwarzanî gelê ê ku du kirî bîtin û xizmayînî kirî bît bira. Xwedê Teala tewfîqa her kesekî bidetin bo karê baş û careka dî efa girê henê neyête hilkirin ve. Amîn ya Rabbel Alemîn. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Peyama min li ser van rîdanê rîdayên navbeyna Zax û Duhokê de sera Tapkanê. Li destpêkê em ji dil daxwaza lêborînê ji birayê xwe yê Duhokî dikîn. Ez daş Xwedê Teala dikim, Xwedê Teala vê belbelê û nexweşiyê ji navxana rakit û tifaqê û xweşiyê û birayîniyê û hejêkirinê bêxit navbeyna wana de. Xwişk û birayê berêz, piştî mirina Ebûbekir û Umerê û Usmanî şerek çêbî, di gotinê şerê Siffîn ku di wî şerî de nêzîkî 70,000 kesa wekî muerrixin dibêjin hatin kuştinê û ji nav wana de hebîn sehabiyê pêxemberî jî bîn eleyhîsselat wesselam. Sebebê vî şerî hindek fitneçî û belbelçî û minafiq hebîne di nav her du rexa de bîn sebeb û bîn eger ev şerê mezin hat rîdanê û çêbî. İnşallah ez vê nakim nimûne û delîl ser waqi'ê me û ez bêjim dê hûlê tê. Nexêr. Ev ê te her du inşallah yê îslahê ne û başiyê ne û yê lêborînê ne. Belê em bizanîn şerê mezin destpêka wê hindek fitneçî û belbelçî ne. Agirê mezin destpêka wê çirîskeka agirî ye dê ber bitê dê agirekê gelek gelek mezin jê çêbit. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjit ve qul li îbadî yeqûlu letî hiye ehsen inne şeytane yunziğu beynehum. Bêje wana bila axaftina ji hemiya baştir bêjin. Çunku hindîke şeytane yenziğu beynehum. Şeytan dikevit navbeyna wana de û nexweşî û belbelê û musîbetê bi wana çêdikit. Ews û Xezrec ew her du eşîretê ser wextê pêxemberî çend sala dijminê êk bîn. Piştî pêxemberî ew pêk înayên eleyhî selat wesselam Yehûdî hatin bi wana nexweş bîn birayê êk. Ew şi're û ew tişte înan bîra wana ew ê ji berî hingê şer pê dikirin û yanî êk û du germ dikirin. Rabîn ser xwe ve da şerê êk û du kin. Hewsa şeytan ket navbeyna wana da. Pêxember eleyhî selat wesselam piştî hingê hat navbeyna wana da û nesîhet lê kirin. Careka dî bîn birayê êk û ev tişte nema. Yanî em bizanîn hindek fitneçî û belbelçî heriyê teyn. Şeytan sax e û nemire û we'da dayî ser ruha xwe heta roja qiyametê ew dijminê me bit û nexweşiyê û belbelê bêxit navbeyna me de. Ji ber hindê xwişk û birayê min, madem Xwedê Teala emrê me bi vî tiştî kire, Xwedê Teala gote me hû bikiyê rastî bira em tiştî dî hemî bidin rexekê. Ez bêjim madem Xwedê Teala hû gote min ez dê lêborim. Em van gotina jî bihêlin rastî wekî em wekî em guh lê dibîn ev birîne em birîneka kîre û sax nabit û ev birîne her dêmînit û wana neheqiya kirî û wana zulma li me kirî û wana axiftinê digotîn me û bila çi kes felsefê ser serê me nekitib dîndariyê û bila çi kes gotinê di xêrê û niza çi bo me nebêjit rastî ev gotine. Ji dilekê safî û yê lêborîn dernakevit. Ha eve inne şeytane yenzîxu beynehum. Baş bizane wellahî eve nezxa şeytanî ye. Şeytan bo te vê tiştê diînit. Pa lêborîn bo kengî ye. Pa efû bo kengî ye. Ma ne bo hingê ye heker êkê zulm li min kir. Heker êkê te'dayî li min kir û axiftineka nexweş got min. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam dibêjit we'fû emmen zelemek. Wî efî ke û li wî bibûre ew ê zulm li te kirî. Ma heger kesekê zulm li te nekiribit û çi tişt beramberî te nekiribit tu dê çi lê bûrê? Bi xwe çi li te nekire? Tu dê li wî bûrê, tu dê wî efî kê ew ê zulm li te kirî. Welkazimîne el-geyza wel-afîne anîn-nasi wallahu yuhibbul muhsinîn. A Xwedê Teala methê di van dikit. Ev ê kerb û kîna xwe demê êk neheqiyê li wan dikit dat îrit. Wel-afîne anîn-nas û lê dibûrin jî û di ser hindê re wallahu yuhibbul muhsinîn. Xwedê Teala heşvî kesî dikit ew başiyê dikit. Yanî wî zulma li te kirî belê di ser hindê re tu başiyê jî tu başiyê jî li gel bikî. Ji ber hindê xwişk û birayê min yê Dihokê û yê Zaxo jî. Rastî hindek axaftin û hindek kiryar hatin kirinê gelek kirêt û gelek necan in. Ne layîqî mirovê bisilman in. Yanî hindek tişt pêdivî ye bes tu hizira xwe bikê. Ne hema ew e bes wê gavê tu dilê xwe hînkê û kerba xwe da rêjê û û rexbet û viyana şeytanê tu bi cih bînê. Hizirê xwe bike Pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam dibêjit Sibabul muslimî fusuqun. Tu gotina bê axiftinê tu kirê dibêjê mirovekê bisilman ev e fisq e, fasiqî ye. Wa qîtaluhu kufr. Tu şerî şerê wî bikê ev e kufr e. Yan Pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam sehabî got me ji gunehê mezin ev ê mirovî bi hîlak dibin ew e kesek gotinê kirê dibêje deyk û bavê xwe. Gotin ya Resulullah ma yek heye gotina bêje deyk û bavê xwe? Got belê. Kesek dê gotina bêje deyka kesekî ew jî dê gotina bêje deyka wî. Dê axiftinê kirê dibêje babê wî ew jî dê axiftinê kirê dibêje babê wî. Ev her wekî gotinê kirêt û axiftinê kirêt gotin deyk û bavê xwe. Ji ber hindê bira mirovê îslahê bîn yê lêborînê bîn û Em peyama Xwedê Teala û Pêxemberê wî eleyhî selatû weselam bi cih bînîn ne ku rexbet û viyan û şehwetê şeytanî welhemdulillahî Rebbil alemîn.